thiab kom uas peb Hmoob muaj kev vam meej es nrog lub ntiaj teb. Ib qho ces yog peb Hmoob es muaj teb chaws li lawv haiv neeg. Txawm hais tias lub ntiaj teb pauv lawm los lawv haiv neeg thiab keeb kwm es nyob tsis ploj. Vim li no ces kuv thiaj li nkag siab tej laus uas dhau lawm. Lawv lub siab ces xav es kom peb Hmoob muaj teb chaws, tab sis txoj kev xav ntawd ces nws twb ntev los lawm. Yuav kom muaj hauv kev es mus tom ntej no ces kuv xav ces peb yuav tsum tau nrhiav lwm txoj hauv kev lawm xwb. Muaj ib zaug ces kuv mus mloog es peb Hmoob cov qub tub rog lawv tham txog uas lub sij hawm es nyuaj ntawd, lawv lub suab tham ces nrov nrob yam uas muaj ceem hais tias lawv nco txog thaum uas lub sij hawm es hmo ntuj es lawv hla dej khiav tsov khiav rog, tab sis cov hluas tam sim no ces lawv tsuas nyias ntsia nyias lub foos lawm xwb. Kuv tsis chim, tab sis mas kuv kuj txhawj kawg li.